Le bruxisme, c'est le fait de serrer ou de grincer les dents de manière involontaire. Ça peut arriver durant la journée, mais le plus souvent durant la nuit. On estime que dans le monde, environ une personne sur quatre souffre de bruxisme, et beaucoup d'entre elles s'ignorent bruxeur. Pourtant, il s'agit de bien plus qu'un simple grincement de dents. C'est une pathologie qui peut être très invalidante. Elle provoque une usure avancée et provoquer plus rapide des dents, des douleurs de la mâchoire, des douleurs des cervicales. Et au fur et à mesure, ces personnes vont s'installer dans un cercle vicieux où elles vont avoir des nuits difficiles, un réveil avec beaucoup de fatigue et des maux de tête très réguliers. Donc c'est une pathologie qui va vraiment impacter la vie quotidienne de ces patients et parfois, pour un grand nombre, la nuit devient une véritable épreuve. Si vous souffrez de maux de tête et si vous constatez que vos dents sont détériorées, réfléchissez à vous faire diagnostiquer. Vous souffrez peut-être de bruxisme.